Anda sedang batuk. Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk agar tidak menyebarkan penyakit di sekitar kita. Yuk simak dan jangan lupa diikuti ya. Saat Anda batuk, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan atas bagian dalam. Hindari menutup mulut saat batuk atau bersin dengan menggunakan tangan. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cucilah tangan Anda segera dengan sabun pada air mengalir atau dengan menggunakan cairan berbasis alkohol. Nah, yang terakhir, jangan lupa untuk selalu menggunakan masker agar tidak menularkan kuman penyebab penyakit kepada orang lain. Dengan menerapkan etika batuk ini, maka kamu akan membantu untuk mencegah dan mengendalikan infeksi di sekitar kita. Nah, demikian informasi mengenai etika batuk. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa.